Neb mus dab tsi os? Neb mus tom niam tais mus dab tsi os? Txhom ntses los? Yog li ntawd ces pais. Peb nrog tus me nyuam no mus txhom ntses no na. Txhom lawv cov ntses no. Nej lub pas ntses, nej tus niam tais lub pas ntses nyob qhov twg os? Nyob puag nrad no lawm, tim qhov tid ntag. Tim qhov muaj ib co ntoo ntsis ntoo ntsuab tid sab tom ntej. Tam sim no ces ntawm peb teb chaws no peb ntais pob kws tag na, cov phooj ywg, tshuav noj tsiab xwb. Kho siab kawg nkaus na, ib xyoos dhau lawm zuj zus ua tsis tau dab tsi na. Peb mus txhom ntses tim lub tsev teb ntag na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, caw soj qab saib seb peb yuav txhom tau cov ntses loj npaum li cas thiab txhom tau ntau npaum li cas na. Tam sim no ces tuaj muab pob kws thiab muab nplej hlais tag lawm ces yuav rov qab mus. Ces yog li ntawd nyob rau puag nram no ces yog zos Puab Yib xwb na. Thiaj li muab ntses txhom noj kom tag tso yuav mus tsev tsam tsis tuaj ces tub sab ho muab nyiag tag na. Na, tam sim no ces tseem tab tom tuaj nroo ntws yuav mus txhom ntses ntag. Tim tej no mas tuaj roob ntsuab xiab kho siab zim xwb cov phooj ywg. Muaj tsheb lawm, saib seb lawv txhom ntses li cas na. Tam sim no lawv twb txhom ntses, lawv twb tab tom noj nqaij ntses ntag no cov phooj ywg. Nej twb noj nqaij ntses xyab. Tam sim no ces los ncaj sij hawm kawg nkaus li lawm. Tshuav ob tug nyob. Los kiag pem ko ntag. Peb twb tsis nrog nej txhom, peb cia nkag lawg los ntag. No mas thiaj tsis tseem yog nqaij ntses liab. Qab kawg li. Tam sim no kuv ua qab ncaug dhau ces kuv noj qho mam thaij rau nej saib dua. Noj kiag qhov cub cov phooj ywg. Kuv tsis muab ntaus kom tuag. Ib pliag kuv coj peb mus txhom ntses, tam sim no tuaj txog lawv tab tom ci tau noj ntej zoo nqhis dhau. Koj tsis pom niam dab laug lub pob zeb tawm mas ntau los. Tub ho cas tawv los thiab. Me koj tsis noj nqaij los? Pob zeb poob los mas khaus plab muag mas. Qab. Taj mob npub nrees nram qhov zis taj tawm kiag los. Ntawm no yog cov nqaij ntses qaub, nqaij ntses liab na cov no na. Zoo os. Qab tshaj plaws. Tab sis mas tsis pom cev nqaij ntses, pom cev tes na. Nqaij ntses liab, liab li no thiaj yog nqaij ntses liab na. Qab tiag tiag, noj mov pom ntuj mas qab tshaj plaws. Leej twg puas noj lwm? Lwm mas qab tiag tiag, lwm loj loj doob diab xwb. Ua qab tiag tiag, cov no tseem yog cov lwm Hmoob. Lwm dub no cov no na. Qab tiag tiag. Hnub no peb tuaj noj lwm ci thiab noj nqaij ntses. Pliag saum no kuv mam coj peb mus txhom ntses na. Lawv txhom ib tav su no ces tau npaum no coj los ci noj ntej. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag, tam sim no tsis noj kiag li. Ua qab tiag tiag. Hlwb ntsuab xiab. Qab tiag tiag, cov no mas tseem yog lwm Hmoob na. Qab heev li. Qab tshaj plaws tiag lwm na. Tsis muaj ib yam dab tsi qab npaum li no. Peb tab tom txhiab ntses pawg lug rau nrad na. Tam sim no ces peb txhom tas na, mus tas peb mus txhom mas lom zem kawg nkaus tab sis mas kuv tsis khoom thaij rau nej saib. Tam sim no kuv tab tom noj ib tug qab tiag tiag cov phooj ywg na. Tus ntawm no yog tus ntses pas naib, peb tsis paub tus yuav tias nej hu cas thiab, peb hu pas naib. Qab tiag tiag. Peb rau rawv ib rooj poov pem no nqaij ntses siav twg ces peb noj ntawd xwb.